Perkembangbiakan generatif dibedakan menjadi 3 macam. Ovipar, vivipar, ovovivipar. Ovipar adalah hewan yang berkembang biak dengan bertelur. Contohnya ayam, burung, dan penyu. Vivipar adalah hewan yang berkembang biak dengan cara melahirkan. Contohnya kambing, sapi, dan kucing. Ovovivipar adalah hewan yang berkembang biak dengan bertelur dan melahirkan. Contohnya ular, buaya, platypus.